Шупашкарсем Ҫӗнтерӳ вальсне хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри акцие тӗп хулара пиллӗкмӗш хут ирттереҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе мӑшӑрсем аслӑ уява халалласа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑпа ташлаҫҫӗ. Кӑҫал акцие мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ тата пӗрремӗш репетицисем ӑҫта иртеҫҫӗ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Залра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Шупашкарсем тӑрӑшса вальсӑн тӗп хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ. Илемлӗ ташлама, кӗлеткене тӳрӗ тытма, кӗвве туйма нумай тӑрӑшмалла, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫавӑнпа та кӑҫал Ҫӗнтерӳ кунне ритм студире маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Занятисене эрнере виҫӗ-тӑватӑ хут ирттереҫҫӗ. Хальлӗхе мӑшӑрсем залра вӗренеҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсан вара урама ташлама тухӗҫ. Пӗлтӗр акцие 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал хастарсен шучӗ тата нумайрах. Уйрӑмах ҫамрӑксем йышлӑн килни савӑнтарать, палӑртать студи ертӳҫи Борис Ильин. Хӑш-пӗр мӑшӑрсем кашни ҫулах акцие хутшӑнаҫҫӗ. Надежда Лукиянова вара Хӗрлӗ тӳремре аслисем мӗнле ташланине курса хӑй те вӗсемпе пӗрле пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ пирки эпӗ малтанах пӗлнӗ ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулне вунпӗрмӗш класра пулнӑ пирки кунта килме май пулмарӗ. Ҫавӑнпа ҫак ҫул хамӑн ӗмӗте пурнӑҫласа терӗм. Вальс ташлама эпӗ пӗлкелетӗп-ха, кунта тата лайӑхрах вӗрентӗм. Ҫак ташӑпа эпир пурте пирӗн мӑн асаттесене Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Аслӑ уявӗччен тепӗр икӗ уйӑх кӑна юлнӑ. Ҫак тапхӑрта ташӑҫсен чи паллӑ ҫӗнтерӳ юррипе ташӑра ҫаврӑнма вӗренсе ҫитмелле. Ҫавӑн пекех кӑҫал вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кӗвӗпе тепӗр ҫӗнӗ ташӑ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе мӗнле номер пулассине вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Акцие кашни хутшӑнма пултарать. Ташлама пурне те тӳлевсӗрех вӗрентӗҫ. Кӑҫалхи уяв та яланхиллех илемлӗ те мӑнаҫлӑ иртессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов.